Mi gente por acá, vamos para la oficina, es donde se hacen todas las motos de alto cilindraje. Vamos llegando. Ya llegamos, mi gente. Chimba de Rosecito. Lunes festivo. Aquí con todos los parceros de las motos de alto cilindraje. Yo no sé esta llanta porque me intentó tirar más de una vez o me del lado. Más de una vez me sacudió. Por aquí ya. ¿Cómo? Ese pedacito porque ¿Cómo? Sí, es la llanta, hombre. La llanta de adelante se me... ¿Atrás? claro, eso fue atrás, eso fue adelante. No, eso fue atrás, adelante, eso fue adelante. Por aquí ya llegamos con los juguetes. Vamos a tomar un cafecito. Después del almuercito, un cafecito bien bueno. Al tío John, al tío John.